tinggal tahun lama yang penuh kenangan. Semoga di tahun baru kita diberkati, satu hati satu iman untuk selamanya. Semoga persaudaraan kita
Oras marihita saluhuna. Tapasonang ma, tapuka ma parminggota, parpunguan bodari ujuk tahun, maredde mahita. Marhite-hite goar di debata ama, rohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, rohot goar itu di parbadia, na tu bapa langit dohot tanoon. Amen. Dungo mahamu jala martangiang, asau nang hamu bangot tu pangujunan. Managam mahamu, dungo mahamu jala martangiang, aidang di bawah hamu manangadigat tikini. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami na di banua gijang, di bain hodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik, asa di palua akan gonggoman ni patik, urupi hami, asa dohot hami dapotan haluauni, jala asamian hami di bagasan harajaumu, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamuma pati ni debata ima konvensi HKBP tahun 1996 bidusada tahap parbitoto nasun parroha nasitong haposan na papataraho dirina sitopa nasa na adong namanggohi langit doho tano namarmudu-mudu pardenggan basa mual ni hangoluan pasu-pasu dohot hatuaon namang gonggomi raja nyakaraja jala Tuhan nisa luhut parasi roha godang parholong roha si sesa dosa nisa luhut si palua paruhum natigor nama kamonakon na pahehehon na pasadahon na marmahani na mangodihon mual ni papistaran dohot parbinotoan ibana dohuhut na mengajarhon parhusoran ni tiki manang sejarah nang hamatean. Marhite panidangionon tau dolhodo natotong debata jonok. Mangatoi, mangula, mangatur, dohot mahumi ngolu ni jolma marsada-sada. Koum, bangso dohot nasa natinopa ni sadok hasianganon. Alani i, olak debata Jahoba do sisok baon. Si haporseaon, si oloan, ikon ubiar jala humolong, jala upas rohata, mida ibana, asa mida nasana adong. Si tulahot do poda nama suadahon debata, dohot hadirionna. Songoni namar debatahon natinopa. Tatulak dohut nasa poda, dohot pangalahon apa sangapos sibolis, dohot huaso haholomon. Ido sahakna atong rak mangidogo ko mahita tu debata mangulah nahobar tu patik nai. Amin. Tatopo ti marosata maratangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Horo na patupaon hasasani dosa di hamis halak nadangolon. Marhite-hite anak holongan ni roham. Saya sima roham di hami akan na mangarsakot dosa nami. Saya sahabi matu hami tubagasan rohanami hasasani dosa nami i. Lehon matu hami tot dimna badiai asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asa hot rohanami marha perseaon
Lama anggota pun nasa dosa dohot roha portibion. Asa pasahat hami diri nami tuho, gabe pelian nama ngulu jalan abadia, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringo Tuhan di dosa. Songono dohatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aluja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma agwaku tu hamu. Gurun hamu ma nasian au. Ana bau doau jalana serep marroha. Asa rapotan hasonangan todimuna. Ai bok do agwaku jalana yang dohot na huaporsaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tangion hamu mahatan di debata turpu epistel di perpunguan bodari ujuk taonon di mana tersurat di sada Petrus bidu 5 mamuka sianayat onom rodi ayat 10 sada tajahama marsorin-sorin atong pa tutoru hamuma diribuna tutoru ni tangan di debata na gogoi asa dipatibo hamu ditikinai. Torang marohamuna, dungoma hamu, nama taot do alomuna si bolisi, songon babiat nama rawang, mangalului si bodutonna. Alayang go debata napuna saluhut asini roha nang mojohamu tuha sangaponna nama notong di bagasan Kristus Paulilionna pahotonna jala patugonna dohamu dung joro di tahun hamu satokin hapor suhoni. Ido sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
hati dako maha porsiau tai, songon nahi dari dako nidong atas ha porsiau ni sando portibion, rak mahita mandok. Au porsea debata Jehovah, hidu ama pergogo na suatu dosan, na tu mapalangit dotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jehovah nasa sadai, iman atibuon ni si Maria, nagabe-gabea syaton di parbadia, andora suhabubuhan. Hidu tu hata, na tuman na berni, di pangumuman ni silatus, na mati terpajal doi mana di hau pinur silang, na tua tu bono toru, na mulak mangolu dari patoluhon, nama naik tu surgo, lahudu tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disimai bana pamulak sogo tu tanoon, mangumi hala na mangolu do na mate. Au porsea di tod di parbadia, jaladong sadahuria na badia, uria atau paniala Kristen akan na badia, do tasain dosa. Do dihatai naman do, mula mangolu do sogot daging ni halat na mate. Do dia ngeluan na sora sudah. Amin. Sunggul-sunggul dihita, na parjolo, parmingguan tahun baru, hari Rabu, sada Januari 2025, masuk pukul sia manogot. Paduahon, sudah maruas dohot keluarga, patu pahon pertanyaan persidangan di tahun on, pukul 00, partodeng ni acara manang tata ibadah, nama Rahta Batak, berbahasa Indonesia, di berada hudiata di jalan pintu masuk gereja, dohot dalam bentuk sokopi. Marhite sian situa wik pertanyaan nabe, songoni mah sunggul-sunggul dihita. Oras madita sudina, diamu wakamanami do inanami, hahaanggi pinaribot, ruas ni hurian itu hata kepide poksada, di parpungata di ujuk tahun bornginon, tak pola jahahon nami sude berita jujur tahun ini, berita lengkapna tajahama di berita jujur tahun, manang di berita jujur tahun elektronik nabu ita jalo sian aka situa wekta masing-masing yaka grup WA di wek marsada-sada. Lani resum nama hupasangat kami di tonga-tongata na parjulo tamado honota mauliate tu debata ala diramoti huriana hakabipi di poksada marhubas di bagasa sataunon jala merdame sonak kita di parsaurata. Secara umum, relatif merdalado akapakobasiota dohot dengkan, nakpe adong piga-piga si parukil honota. Na parjulo ima jumlah kehadiran ni ruas tu pertangyangan. Pertangyangan na nidok parjulo sahali ima pertangyangan wek. Siat total ni ruas naolo dohot tu pertangyangan weki, buima dohonota kurang lebih dari 10,115%. Di uji hurianta donian asalam torop naro tu pertangyangan wek, marhite na patupa diskusi duk sidung kebaktian wek, asaronian sudut noposo. Alai alaniaka gudang perkarejo ra sudut noposo, hira namar umur 55 tu gijang do nasairo di partangyangan. Saya tatangyakon asalam tutorop tu tahun nalengro jala marhiti rapok huria anggiat tungadong aka masukan do ide kreatif siar ruas laho pato tahun pada sipon pature-turehon pertangyangan wekta. Songonido nang di permingguan sia total ni sude ruas tain hira rata-rata 35 atau 40% do na hadir di permingguota. Ipera si parukil honot tama tu tahun nanengro, bohama baino tananggo pala sahat tu 50%, bolotuk subui songon lata hirim tu 10%. Jala domo tu si huilik kami masuk di ruas asama si beta-betang kita rodu permingguan. Namang ihup mamuse, taparukil hondo lau pahe bako pakobasion di sekolah minggu.
Ima nama cayotik naulo gabe guru sekolah minggu. Dibain huriat tadonya tikting marpiga-piga hali, alai tungotik do naulo jauwon gabe calon guru sekolah minggu. Lau mengurupi pelayanan di seksi sekolah minggu, nunga dipabakit huriata pengurus peguyupan orang tua sekolah minggu, alai dakaru maksimal dope mangula nasa taonon. Tu tahun naneng ro tahirim, boy lam denggan lam dasip sihobasanna. Baru namangiut tamu akamanami, ima di kehadiran ni remaja dok naposota, di pertanyaan nasida, ima patanako katani debata tu remaja dok naposo, si ganup hari Sabtu, masai otik situtu, tu torop ni, huriata ima ruas remaja naposo i. Ipera dihamuakan na tua-tua, amanami do inanami, saya tasosoya kaya nakotai, ro tu perpunguan si ganup hari Sabtu. Songonido nang ama, pinuji madebata, lenggadong waka kur ama di huriata, adong kur ama, adong maranata, dohot sadanay ima kur ama Immanuel. Say marpanidangyo doy marihitekur di ganup hari Minggu, alay bolo dibain PA, sa hali 3 bulan pe, hira, boy bilangon do naro, dang binoto di dia pabuat na. Bolo tung margay peo madok, asal na yung dibain PA ama, itor mabiyar ro panangga, isi mahamin waik siyaton na itor narohani pananggay do. Nuksidong di siya pananggay, 2 bulan namang yutnay, dang piga binaro PA. Jadi duhuk mahmuak kay nanami, manosoya kamata sa jabu, asa duhut rotu PAI. Mauliate dodohonota, nunga merdalan jala marhubas mangula panitia pembangunata, sudena aka ojahan si patupaon nunga radi, disakapi panitia hinadon yan, nunga paadaron na di tonga-tongata ima market bangunan ni garejata na direncanahon, si patupaon na ima peletakan batu pertama na tahun 2025, ima tahun na neng roon. Alay ala adong kasih pada sipon ra 2 Januarion buima padaron na di tonga-tongata market ni bangunan ni. Ibeta tatang yakon asal lancar. Tahamulatehon do yak kaperdalanan ni pagkubasyot tali bagasan na sa taonon, ima di seksi musik ta nang lebih dinamis songoni nang aka dia kasong leader na. Alay tutorop ni parmingguan doho rencana laho patupahon ibadah khusus kanup minggu si hobasan tung hurang dope torop ni na olo gabe song leader nang dia kapar musik ta. Dia kanadok talenta dia kaya anak kota, nakpia kanang dewasa, boira mendaftar tu seksi musik, asalam torop na doho mamuji debata. Mauliate do tadokon di pakubasyon ni seksi sending do seksi sosial. Secara khusus di seksi sending, adong do na tadidi sian ugamo na asing, taberengan no diberiktai manak pigai, sian hasil sending nasida secara silent. Jala dia kapiga-piga keluarga, nadong parukilon khusus, saya dihobasi sedik tadui, jala direkomendasi untuk kami, jala akaulau si songoni ala sopola ditik-tikon, tarmiduk, tartorop do ternyata ruasna, na adong parukilon, ala ni komunikasi di suami istri, doho aka parukilon na asing. Saya marguguma seksi sedikta, tok-tok kubas mangulahoni. Songoni nak seksi sosial ta, ditorop ni ruas ni huriata, 2 kali sa minggu merdalan mamuka di periode na baru seksi sosial tadi taonon, lau manopot madulu ruas tatu rumah sakit, asa sa buy-buy na di rumah sakit maditanyakon na marsahiti asa hatop malum. Songoni secara khusus mauliate dodohonon tatu seksi perempuan na toktong kreatif, jala macai kompak dia kaparsauran di tahun apalagi di tahunon seksi perempuan ni huriata. Salam tu kompak nama seksi perempuan. Jalabu ini tiruan ni sudia ka seksi. Secara khusus bolo PA ima di hari Jumat do tahe. Dak kolang anggota kur na duhot di PAI. Alai duhot do aka inanta na sian wek nagabe tuan rumah na suduhot anggota kur. Lam tu hebang naman yan
PA ni parupuan ni huriata tu tahun 2025 jalalam marguguma aka parhubasna. Dia muna manami do inanami statistik parhepengon do akan asing tabereng manon ima di berih na along di kita. So nari sahap mahita ima tu barita parhepengon hupasangat tamima lau padarhoni di tonga-tongata tu amang bendahara ni huriata amata situa P. Aritonang. Salam. Dihamu amanami inanami yanokonami napo sebulung remaja dohot sude ruas ni huria HKBP Depok Sada. Parjolo sahali mandok mauliate hita tutuhata pardenggan basai siala di hari nauli bulan na denggani di lehon tiki boy hita rap marpungu marlas ni roha di bagas joro ni Tuhan nabadiaon. Dison jonjong dohami lau paandarkon posisi ni keuangan ni wiriata nasatawon. Jadi amanami nanami laporan keuangan huria periode tanggal 25 Desember 2023 sampai dengan 19 Desember 2024. Saldo awal kita sebesar 469.557.608. Penerimaan selama 1 tahun ini, pelian 1A, 1B, pelian 2, dohot sekolah minggu, pelian pertanian week, pelian pertanian kategorial, totalnya pilihan sada A, sada B, 2A sekolah minggu 2.425.211.375. Pilihan pertanian week godangna 144.027.000. Pilihan pertanian kategorial godangna 35.550.000. Kemudian penerimaan pelihan bulanan selama 1 tahun godangna 320 sada 685.000 rupiah. Pelihan perpuluhan amaliaton dan ucapan syukur godangna 246.192.150 rupiah. Pelihan ibadah kasual ulaon nabadia pamasuk-masuon dot ibadah alternatif Natal dan Tahun Baru godangna 427.586.465 rupiah. Godang total penerimaan selama 1 tahunon godangna 3.235.235.680 rupiah. Kemudian pengeluaran huriata selama 1 tahunon sian dari BPSK godangna 1 miliar 200 siam juta 230.437 rupiah. Kemudian operasional huria, biaya dewan-dewan, perawatan gedung, godangnya 2 miliar
400 juta 127.860 rupiah. Total pengeluaran ta godangna 3 miliar 610 juta 366.300 rupiah. Jadi defisit mahita sebesar 380 juta 130.611 rupiah. Saldo akhir hita godangna 54 juta 740.010 rupiah. Jadi parjolo mandok mulyate mahami tu hamu amanami inanami atas pelayanan kontribusi untuk menunjang pelayanan gereja kita. Tapi kalau kita lihat selama setahunan defisit mahita sebesar 380 juta 130.000. Jadi di awal saldo kita godangna 460 juta, di akhir saldo kita 54 juta. Jadi kami mengimbau tu hamu amanami inanami untuk dapat memberikan persembahan bulanannya dan diakoni sosial untuk menunjang operasional Huriata. Jadi songonima di hamu damang dot dainang dot ianakonami naposo bulung remaja laporan keuangan ni Huriata nasa tahunon saya anggiat ma diramoti jalap di pasu-pasu di Batama salutita ruas ni HKBP Depok Sada asima rohani debata di jalo sude pelean dohot pakoba seonta nasa tahunon hombar tulomo ni rohana. Amin. Horas. Mula tema diamang bendahara mengulakon puasa songoni gudang ni defisitna tak sesuai nata arop masuk dohot naruar puasa yang sesuai 30% doh kurang lebih na mga leok pilihan bulanan dohot pilihan sosial na apalagi di ujung ni tahun non nilihilik mahita bolo adong 60-70% tang pola palu jahu kita mabain pesta gotilon lani i sialas ni rohata mahita pasahaton naka piliatai. Di bagasan obason pasahaton nami molati gudang. Di pardalanan ni parsaurata di bagasan nasatonon tusudi dongan perhalado parjolo donga perhalado partohonan nasay sadaro hatta mangulahon pakobasyon. Songonin ang turuas mangirutangia kami asatangia ko kamu. Asalam tudasip na pakobasyon nami akka perhalado partohonan alahura jumihami hurang nedope pakobasyon ni asa tu tahun 2025 boy lam denggan lam ture asa mangerbang nang akka parsauran nauli di tongani Huriata songonima tu sudi dongan perhalado na so partohonan kapangurus ni seksi ima seksi sikola minggu remaja na poso parupuan ama sahat tulansia do akka pangurus seksi na adong di Dewan Marturia doho Dewan Diakonia. Mulate nok pasaton namin tu sudia ka guru-guru kor. Tu sudia nanga kapar musik dok song leader. Nanga kapanitia panitia pesta gotilon, panitia parhehion, songoni nang panitia Natal. Nama kobasi Natal ta sahat tu ujung tahun, sahat tu marsugot ima tau baru 2025. Secara khusus mulai dohon namin naktu panitia pembangunan di upaya ulaon usaha muna na terus menerus mangula alay danga pala tarida jala toktong hobas alay danga pala
gabe sudena lola ido ulaun nia kapanitia pembangunata anggota taunera itor patarma sudema hita rap marlojong. Laos di bagasan no bason mon mafami dia kapakobasion na hurang sipata itor hatop nilojong akaulaon doho dia kaharapan ta dia ka metode pakobasion doa kalan nasing mangido hami tangi ako kamu saulat nari asalam denggan akka pakobasion nang tujulanon. Ipe dia kapilian nok pinasahat ni ruas ni Huria di pasu-pasu debata mai asa boy di parhaseang lau pahebako karajao ni debata di Huriata jala hutangi ako kami ma asa sudi ulaon nang usaha ni hamu ruas ni Huriata di pasu-pasu debata tau dapotan pangomoan jala gabe pasu-pasu las ni roha di ngolu marsada-sada di ngolu rumah tangga pakeon manguduti ari-ari ni ngolu sigano pari. Ipe diramoti di pasu-pasu debata mahita mamulus tahun naburukon sopola piga jom naibe masuk kita tu tahun 2025. Tuhata mamadongani, tuhata mamasuh-masuh hita saluhutna horas madhita. Onna urang gugu dope saulat nari horas madhita. Horas madhita. Mau lihat godang mak, saya horas mahita masuk tu tahun baru. Sa mahita itu nama dokokata nama kli ruas pinasaha ma nyonya bakara boru gultung. Horas madihita saluhuna. Nahu hormati amang padita sirait, amang padita Raja Guguk. Nang songoni sude parhalado amanami inanami di Huria HKBP Depok Sada. Nahu hahulongi hami sude ruas HKBP Depok Sada ama ina nang songoni na poso bulung. Mangido maaf parjolo ala au mewakili ruas apala di Tikion sahalinai dang alani Malokku dang alani Mandang dia alai kebetulan ditunjuk au apala di Bornginon mau lihat di Tuhata tamado hita madok mau lihat itu Tuhan di bata ala tahilala do asini rohana nasa taonon na madongani hita, di leo di hitalas ni roha, di leon haipason, nagpe di balik ni adong akasahit, arsak ni roha. Siang giat ma, lam di leo tuhata di hita, haipason, gajang ni umur, dohot akasilas ni roha tujuloon. Tatinggalhon masudi arsak ni rohata, di tahun 2024, di tahun 2025, lam tudenggan nama parnguluota, lam dileo tuhata dihita akka nauli. Di samping ini, tetapi ta mangido tutuhata, lam tapajonok manguluta tutuhata di tahun 2025. Nasa lilingong at tapajonok, alay lam tapajonok madirita, tutuhata, saya salam ditabay dihita at kasilas ni roha. Mau liate dodohonon nami tuhamu amang nami padita parhalado, naong mangula di huriat taon, di leo madihamu haipason, di leon at kagogodot hamalon. Di tahun 2025, lam tutaba nama dihamu akalas ni roha akahamaloon dinamalayani hami akaruas ni HKBP Depok Sada. Gudang domasa dihita di tahun 2024. Dakta boto do PA na masa dihita tahun 2025 on. Na piga-piga jom nai hita masuk tu tahun 2025. Tatinggal hon masude akka holsoni rohata
di tahun 2024 lam tudenggan nama hita di tahun 2025. Tetap mahita berpengharapan bahwa Tuhan tidak akan meninggalkan kita asal mahita jonok tu ibana. Asal totong hita di Leon di rumah tangga tabe akka silas ni roha. Nang songon itu akka anak ko namin na poso matelas do roha di pelayanan munat terkhusus di musik. Las do roha nami akan tua-tua muna moloh berek kami hamu bermusik. Au sendiri ngiri. Anak pahupuku kenapa tidak ada yang mau bermusik? Jadi terus kamu mak bakat-bakat na dihamu ate lam ditebe tu hatta dihamu akka pasu-pasuna hatop dapat jodoh. Salinai mau lihat madihita saluhutna saya tu hatta mamadungani hita dileo dihita akan nauli tujoluanon dileon haipason salinai horos madihita dan selamat menyambut menyongsong tahun 2025. Horas. Mau lihat ya? Madokhata mewakili Perhalado, Nasama Tusitua Perlinggoman Sinura. Horas Marita Caluna. Secara utus diakka dong aku Perhalado, mulu tunggu pe jongjong sona manginang las marwata teh. Mau lihat na hormati kami amang padita, na hormati kami sudah hamu amang inang dong aku Perhalado, terlubu ima dihamuna tua-tua nami, ama nami nanami, aka na tua-tua lansia. Suang soninang inak kon namin na posobulong remaja sekolah minggu na holong kami horas madita amang inang molota pa itu nakinin berih barita 7 tahun na pinasahan ni uluatta dohot bendahara ni uriatta dia pe natacapai di manipasa taunon anggo hami sa Perhalado madok tung holan asin ni rohin debatado ya manginang tung balga basa-basa yang debatado boy taula siap borani tahun saat 7 tahunon boy tamar pungu di pertanyaan mana perpunguan ujuk tahunon baru na paduahon na manginang nakinin molota bege adong piga-piga si pergumulunota 2 tahun naro ima ucatat tami diakka jumlah ni ruas nama dohoti pertanyaan week jumlah ruas na mengikuti permingguan baru guru sekolah minggu kebaktian remaja na posubulung HKIP na tutu nuku bagi hamion sebetulnya kelemahan kami situa don manginang kelemahan kami situa don ba sedang boleh tercapai akka target-target na di program di tahun dungi musa nakinin na ni jahon ni bendahara IP sampai dipisit tutu kami do situado na hurang madapotok kamu manutuhi amu manutuhi bagasta laho akka pasahaton akka pilihan nakini nga di patorang luata 30% do penda pasa pila bulanan alani ba asatung pos rohanami manginang mangula di tahun naro ba tung tanya ko kamu mahami akka Perhalado ni huriatta saluhna asa margugo lao mangula akka program ni huriatta napeso niya manginang tongdo halasonota nakinin di padar uluatta do akka program-program ni seksi na ditulu dewan koinonia marturia do diakonia secara mardala do denggan seksi parupun nak kini di Goraho do seksi sosial omba song bohin ni huriatta seding nah ini totok ma tabo ditanyakta asa 2 tahun naro 2 tahun 2005 mardalan lebih hebang setiap tahun jala
program besar ni huriatta ima pembangunan na manginang memang nak kininda pola jahaw bendahara hubereng angkana di nauktar papungu pembangunan panitia pembangunan sekitar 3,6 M. Ape nasi capai otta kurang lebih 19 M. Jadi naudok Kamis dan pahalado ba daudo pe kapali alai ngadi totopon huriatta di tahun naro mulai ma pembangunan alani hamis ya parhalado ta marsitutu mahita manginang marsitutu mahita lao pa tupahoni anggo panitia tetap huber kami tetap semangat nasida alilos imatong sosok-sosok kami sa parhalado masih rupa mahita manginang martanya kita 2 tahun depan tusian eksternal pe pukau tama tong mengaluli dana lautu pembangunan ini. Ima mang naboy hupasa tami atas nama parhalado huriatta. Na perpudi sehali ba asa dengan madalan ulau tu program taton naro tong ma tanya ma paditata songon uluata asa totong di bagasan sahalan sa debatan na sida lao manguluk kita sang soni haipe parhalado tanya konai matong hambak karuas asa di bagasan na ipason madaling taunon diliw debataka pasu-pasu asalam tabba na boy tapeleho tutuhani hai betong tayo ku kamu asa margugo hami tong lauman aku kamu so ini madu besat tami horas ma Marede mahita, jana ditiki marede, isoma tapapungu peliata, sada A, dot sada B.
Olabawa. Song leader Olabawa. Kapagugo. Ayak na mangikot olang parupuan. Tanpa song leader. Olang parupuan. Sudehita. Damai ni debatana sumurung sia salut naroha. Ima mangaramu tia hati-hati lo pikiran muna. Ibagasa Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madihita. Hatani debatan turpuk jamita di barpungota ima pertanyaan ujuk tahun. Siapa salmet 37 ayat sada rodia 10 sada songonom mahatana takas mata payutihut. Edes yang si David. Sayunang mamohop ate-atem mida kaparjahati. Jalaunang mangiburu ho mida kasiulahon hajukingon. Aidoras do nasida sabion songo duhut. Jalamar malosan nasida songo tubur ni duhut. Say marhapo satu jahuba maho jalaulahon nadengkan. Ingat tom matanoi jalaraduti haburjuan. Jala halomohon jahuba, jadi lihonon nama tuho pinangidoni roham. Pasah madalam mutu jahuba jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Jadi paulopon nama hati korammu, songo katiuron, dohot hapitorammi songo tikos nyari. Pasobu majahuba, jala ibana paimaima. Sayunang mohok roham mida jolma namar dohar dalanna, mida bawa siulahon gete-gete. O tapi rimas, jala tadikon mohop-mohop, unak say hamohopon tu roham, ay lau tu najat doi, ay say nasiap tu sugut akaparjahating,
Alai, say nateanon niaka nama kaposi jahuba do tanoi sugut. Tokin nari dang disibe perjahati. Jala ia ditikirho ingananda dang becupang. Alai, say nateanon niaka parlabokido sugut tanoi. Jala hahila sononna hinadeak ni hadameon. Ido anggo sahatna. Andorak so pinasahat haturangan ni turpuk tuhita. Marede johita bukwede ono plalu. Nomor ono plalu. Bukwede nomor ono plalu. Sudeta edehon. Ayat seda 1 ayat 5. Di bagasa Yesus Kristus. Bolotai edehon mamuka sianai sada rodi ayat 5. Inilah sesungguhnya perenungan bagi kita dalam 1 tahun kehidupan ini. Didok isi masih lilian akataon rodi ujung nasugut. O Yesus say lehon parrohaon. Nanaik toktong marningot. Di halalau ni ariki uhut manibang ujung ni. Momentum pertangyangan ujuk tahun natapatupan wain mengingatkan kita bahwa kita hidup dalam dimensi waktu yang terbatas, punya limit. Satu kido permulota.
Hira na tuari sadado pihita mangulahu pesta Paskah. Tormar Natal mahitan wae. Nung marnatal, sahap mahita di ujung tahun. So pola 3 jam naik, tinggal tahun 2024. Masuk matu tahun 2025. Holang marrapok huria hita di Januari, itor parheho ni baru puan mah. Jalai tormar pesta Paskah mahita, tormar Natal nama musim. Terhabis memusi tahun 2025. Nah, molo di perusahaan, diakah karyawan ibai doka target tadi, dia ma target nasa tahun non. Molo so saha targeti, adong mana turun jabatannya, adong mana promosi. Aus sugari songoni di baik debatan yang dia ma posisita. Mari coba kita renungkan. Alani ido asa didok ison, diudut todo hosak kipai daida au manangadok perbuini nan diulam diahu. Hape jot-jot terhiripo perbui dan oloro. Adakah buah yang baik yang sudah kita hasilkan 1 tahun ini dari semua berkat dan tuntunan Roh Kudus yang diberikan kepada kita? Adakah kontribusi dari kita membangun hubungan yang lebih baik di tengah keluarga, di tengah persekutuan kita mungkin persahu tahun? Songoninang di tengah-tengah di gereja. Perbuena dengan manupahi persauran naulido perbueta, manang aka perbuena sudengkan. Bolo ta etong saluhut na sonari, rasa betulla ngadenggan, jalangati kina tarimas debata, mernida kapabahenata. Ra atet naidok debatado, tinaba mahawon eso dihaku, dangolo merperbue, tua habe haseai. Solo saya huete honong ngirihian do. Na tua ni ma ro, iro diay opati, alay na niyo di homido ubay mangulu, hodo madok tua mai, say luas mangulu hawon, asima roham, tao ni pelalu uhumi. Na tua ni maro Tuhan Yesus mandok aliamang, unang jo pamate padita Jacksono. Buluso Ramos pe perbuena taunon, unang jo pamate, asiroham, atek merperbuena dengan taun ni. Tuhan memberikan kesempatan bagi kita. Kalau kita tidak dipanggil dan meninggalkan dunia tahun ini, bukan karena kuat gagah dan kesehatan kita saja, tapi Tuhan masih mau memberikan kesempatan. Maka supaya ada perubahan, supaya ada perkembangan dari tahun ke tahun, harusnya tahun ini menjadi perenungan bagi kita. Mari coba kita kilas balik. Apa saja yang sudah kita lakukan 1 tahun ini? Mana lebih banyak kita menolong saudara kita daripada menjadi beban dan kemudian membuat sakit hatinya. Hitung-hitungan di persauran nomor donga tubuh majo, hitungan di keluarga. Idia runggo dan hasil rohanya kadonga tubuh tetabai daripada las rohana. Las rohana pinuci madebata. Tingkat totai, tetap baik mai, asa totok si walas ni roha kita. Saya unang madong nanggo saya di hita, naso dihirimnya ke keluarga roh. Saya unang marononya da, padita Jackson ay buah, ay buluruan no ni gaur ro pumuano. Buasa gaur, walang lau mekel pihita saya dohon ni bertobat. Saya rana bibilon ninda. Bapak Ibu, kita boleh menasihati, alay unang bibilon. Baru menjabar ho bibilon, ang wakana tetua di botol we. Jangan seperti orang Farisei yang memakai firman Tuhan hanya untuk menghakimi orang. Imara Nabi Belon. Nah, nukta renung-renuk sonari idia duhita unggo dan mangaleo pangurupion daripada morong-orong majalo pangurupion. Seharusnya dari awal kita diciptakan adalah untuk berkontribusi yang baik. Alana hata ni debata maduk umartuado na mangaleon siyan na majalo. Tak bilang-bilang ima di bagasan na sa taon ni dia runggo dak pasu-pasu ni debata tajalo daripada paru kilo di permulota. Idi unggo dak pasu-pasu ni debata kamang. Unggo dang do pasu-pasu ni debata. Say 300 hari itu tahi sa taon. 300 ono 5. 300 ono 5 tahun. 3 hari maho marsai 1 tahun no. Masing-masing pribadi. 3 hari marsai kita.
Aku kebetulan marsai seminggu, alai satu sonari gali-gali dope. Adong demam nanuaing ikan panas, demam satu sonari gali-gali dope pak korhonna. Alai yang kona marsai total bui madohono seminggu. Bolo tu rasono 5 tahun, holang moru pitu hari do maru kilau. Data mau mardok mau lihat itu di bata. HP 300 hari 310 hari lio di bata dia marlas di roha sehat. Holang 5 hari do marsahit, unggo dang orang-orang kutu di bata daripada mardok mau lihat. Gak bisa ini ngocong jamita kunarahaikan, bolo majalo rapor riba na jolo. Bolo 10 mata pelajaran. Siya iba pute pitu, pute nualu, pute nualu, pute pitu, pute nualu. Sada pute 5. Saya holang odo ibal-bali among iba-iba. O tom sumar. 2 palaon ni pempe pute 5 ho sa inna. Lau mga pe iba. Ya guguho mangan. Hape pempe pute 5. Bolo majalo hepeng iba. Na yung adok si totono nalasono tau baru. Na yung martau baru juba patu persian ingon. Hola nama jalo hepeng bebem, HP putel 5 pempe, 1 tak baru dingon. Tak kaya diapresiasi, puten na dengan nasiay. Jodoh hita songon itu debata, say holang akaparuk kilo tayo itong hasit na yung ulo ko Tuhan, dangadil na binay mo, HP nagoda nga pasu-pasu. Alani bolo maruji-ruji ko bilang-bilangan, tadogodang ni pasu-pasu ni debata hita, ibagasan nasa taon. Idirong godak kamu akamang bulalok pengusaha ison mangomo di bagasan na sa taon daripada rugi. Mangomo do kan? Alay holat cahali rugi orang-orang nga 3 taon. Ay masa ni kopi ti satu sonari do pamang pandita nami pangotak na inna. Kopi nga lewat nalilingan alay satu sonari sa ito rus iparalak kopi. Maklum mamak pandita babulo songoni pe pembangunan taon ala ni kopi ti do inna. Ay sabihin mo tabi nga hampir lupa kopi. Alay ko netong otalo sa ulat nari, pasu-pasu ni debata. Nah karena kita hidup dalam masa lalu, masa sekarang, dan besok. Setelah melihat itu kita akan yakin percaya melangkah pada masa sekarang. Dalam susah dan senang masa lalu, rupanya Tuhan beserta kita. Supaya kita bijak. Karena banyak orang yang tidak bijak memakai waktu kehidupan. Ada orang yang terikat pada masa lalu. Bolo macay sonang masa lalu, saya bernostalgia may mana. Utabo do na jolo ba? Sona solam sutabubin may kita te, martabaru do marnatal linna. Sayro mautabo do sasagod do kabang layang siya nakasipanganon may. Sabutula rakto ho utabo kabang layang do sasagod siya nakasipanganon may. Tetapi kita cenderung begitu terikat bernostalgia masa lalu. Suasana nai, saya nang disihita. Aku buat alok sakita madok barani madok utabu sa saya gusto na kasipanganon may. Utabu do anggo rasa daw. Ay buah maholang itakito di wahabuti ni di sao. Banu ko ni ba kalapan ti iba magula. Law mga atuk pibe kokohom. Ido sa ido warra kue hohom. Kue hohom de do warri. Do kabang layangi bau nang uji-uji bulong along lubangon na telepon ni sa tabi. Basuraton na iluka do. Apalagi adona di huta pirdo. Ala dihemat do betolor na. Na isodo rapuh akakabang laya. Nah, seindah apapun masa lalu, kita harus melihat lebih indah masa sekarang. Jangan terikat pada masa lalu. Tapi sebaliknya ada orang yang traumatik menghadapi masa sekarang ketika masa dulunya dia ada penderitaan. Adong do jolma gabi holit nuay ngala pugus na jolo. Denda mau waktu hapugusonin na mana. Saya undang kemadong dihitas songoni. Karena trauma masa lalu, sekarang dia tidak berani melakukan hal-hal yang baik. Dalam semuanya itu kita harus berdoa seperti Musa mengatakan, ajarlah kami menghitung hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Dalam hal waktu, di Alkitab diterjemahkan dengan 2 bahasa, yaitu kronos dan kairos. Kronos adalah waktu yang kronologi berulang. Songonom manuek tahun 2024 tahun lalu maon, masuk mahita tu tahun 2025, momentum ujuk tahun si songonon saya patu paut tadi ganup tahun. Tetapi kairos yang berkata adalah kesempatan di sana tidak bisa berulang kembali. Karena itu pada masa-masa kairos bagi kita, kita harus memakai itu untuk hal-hal yang baik.
Masa kanak-kanak tidak dapat diulang lagi. Sotung manol soliho akar remaja na poso. Alana adong do edde ni halak batak say manol soli di masa lalu na. Idia may edde manol soli di masa lalu. Da kaulahan bemulak poso neneng. Gak bisa. Alani ketika anak-anak marilah bermain dan membuatkan hal yang baik, menjadi anak yang baik. Berkarya untuk kemuliaan Tuhan dan menyenangkan hati banyak orang. Saya unang madong danak gabi hirai terpadita, naksumani. Yang guna tutua so ni bereng mana bapa pukong hirapadita ninna. Olo do tidak danak hirapadita, alai dung matua gabe iraha. Adong go tik remaja mana hirana tua-tua. Alai nung matua, kira remaja, bahaya doida. Maka apa yang ada, tiap waktu itu kita pakai tiap kesempatan itu. Songonido kesempatan mengulu. Ate naon na matikina baino taboy na denggan, tua kasih solhot todong doa kadongan. Unak sanga sugut, sutuk sanga ditambah hita sugut. Mari kita melakukan. Kemudian dalam melakukan hal yang baik ini sering sekali kita dipengaruhi oleh lingkungan. Tabereng ma bolo lau hita merkendaraan di jalan raya. Ahadona tapatu padisi. Tabereng dokan pangalahon ni dongat tanay jolo. Ito tahe. Bolo dilewati na di jolo police line, laus duhut di ba mga lewati. Apalagi tiki adong bajay na jolo nagudangan iti musna. Nasonari bajay nagabi pakai gas nama narong di Jakarta. Motor boom minabut ini 50 senti maju, sudah marudur-rudur ujung ngelewat do. Bolo ditakut polisi ahadu halus tak biasa kamang do tamina. Kok saya yang ditangkap? Lah, kamu kedapatan. Semua juga begitu. Ketika kita ditangkap, kita mau membenarkan kesalahan kita dengan berkata, semua juga melakukan kesalahan. Bapak Ibu, hari ini kita diingatkan, jangan marah melihat kejahatan. Ketika kita melihat kejahatan orang lain, ada beberapa sikap yang dilakukan oleh manusia di sana. Yaitu yang pertama sekali, dia ikut dengan sikap dan sifat yang dilakukan tersebut. Bolo diulahodongan akan najat, olo doga bimangi hutiba. Sutuk sodapo tanindakan, ido say dokon, emena masa igagat, behina masa, ima niula. Mercerita ma akar ruas ni pertajuk priok. Adong disi ado guarna, HKBP terowongan guarna. Dia dong do malang-malang piga hona takut indah hati kai, tiki masa-masa tau siap lalu. Ala sudedo rongom masai si buat siya nakatoko elektronik, dohot aka mall hati kai, aong nama buat kulkas, aong mabuat TV na belga-belgay, gabi dohot walahin nama buat ni, jaong do si jabu geleng bot ini, alay TV na nasa ulak ipitunay. Dia urok, belgay mo pak TV na situ mulaon niku. Nama saya do amang itaw siap lalui, baduhot kami mabuat, sudah jol may mabuat ini. Bapak Ibu, ini menjadi tantangan bagi kita. Padahal dari sejak awal kita dikatakan kamu adalah garam dunia. Kamu adalah terang dunia. Di tengah-tengah kehidupan yang demikian kita. Karena kita iri melihat jalan orang jahat, maka kita ikut melakukannya. Jadi, sutuk tadokon, apalagi hamu kaina, sutung idok tua mata, ayo to maho, utibo do pangka musyanan, HP unggodang artana, sutung ninna hamu. Ayo do kainai sipata songo cihawa madokon, buat ma naoto ako ina. Ito tayo. Jadi dosa alani ina. Ito. Ito rido inamat. Alaya sa tabereng amat tayo naotoan. Kan otohia do si Adam. Sediyo nina. Balang ma inay natay. Basojo sediwot to puang. Yang kuna sosyedalan na do. Dao sobak. Nah, ibagasan ni songonido kita, jangan iri melihat kejahatan. Unang moho ateteta, ay memang bolo tabereng noang dia ka televisi, ragam beritay, say songonima mo botang-botang akaparjahati, say rana so adil debatate.
Tetapi dalam Alkitab kita dikatakan di sini, songo duhut-duhut dona sida hatop sabionna. Dia sadedi dok. Saya unang mamoho ate-ate mida kaparjahati, jala unang mangiburu ho mida kasilahon haju kingon. Aidoras dona sida sabio songo duhut, jala marmalosan nasida songo tubur ni duhut. Alai jok duhita merasa uleleng jala ugajang nguri parjahat. Itu tahe kamang do taminan? Hapedang. Alanya do sahiran ugajang nguri parjahat. Alana sa iju do rohata, ibaga sa rohata, diga pe mateo, leleng pa mateo na sa narohata do. Anggo secara umum bolo tabereng di Bibelon, asal marsihoho di debata, pasti do usehat ugajang umurra jala tarpasu-pasu. Puasa hatok mate, ala dihaholongi godang jol, ay hatok mapuang mate, ay naburzuan ini nado. Ala niyaha ditangyakta, harugajang niya numurra, unang leleng niya ni mate. Say songoni mahita dihalumut to jolma, saya dong masya tonga-tonga niya ka, dongat tamadok, sayunak kato imana mate. Sayunang madong manang yakok kita, haruhato man yang mate onin. Borak dong ulusong ni. Ima tabereng di ngulu ni parjahaton. Alayahan do si patupauta, hamua kamanami do inanami. Madalani tahun 2025 naktaboto ahana masa. Aha do si patupauta di sini ayat 5 di doksonon. Pasahap padalam mutu jahoba jala haposi ibana. Asa ibana paturehon. Di sada Petrus 5 ayat 7 nakin, ima di epistel tei nunga didokon tinggak ho kamu ma nasa nahinol sohon ni rohamu na tuibana ay di sarihon dohamu. Kita tidak tahu tahun 2025 apa yang terjadi. Nanti buka televisi, dalam acara-acara kaleidoskop, ulasan-ulasan para ahli pasti mengatakan tahun 2025 pasti akan lebih sulit. Mungkin bisa saja bencana semakin banyak terjadi di Indonesia, secara khusus di Tapanuli. Na baru pe tanggal 30, ima, adong banjir, badang dapok rohai, banjir sa duluk-duluk di atas berita. Ima di Salib Kasinwaeng, desa Simurakir. Tentu itu bagian dari andil perusahaan kertas yang ada di sana. Kita na di pangarat tuanope mulai sonari taswarahom majo, asa sudah margugurut na hutai manutup Indorayoni. Betul. Karena tidak hanya cukup doa lagi, minggu ekologi, tahun ekologi nah HKBP. Tidak cukup lagi, harus berteriak. Penggundulan hutan harus di stop. Bolo na yang tenggado pe parmenguluan ya kahang kita na di bona pasukit. Ay ditabay do, di botaki do di siya kaharangan. Nah, lebih daripada itu, kita percaya Tuhan akan membuat hari besok lebih indah daripada hari ini. Songolido nakin na poso, idokon inang opuk cantik ade. Semoga cepat dapat jodoh. Saya mau tanya remaja Naposo, kenapa susah untuk mau menikah? Tentunya karena sinamot. Emang berapa sinamot? Nanti seksi sosial gereja kita boleh nanti melakukan kerjasama. Karena takut masa depan. Karena apa? Manusia modern sekarang, anak-anak muda berpikir harus ada dulu rumah, ada dulu deposito, ada dulu mobil. Tidak akan jadi kamu nanti menikah. Menikahlah sekarang dengan modal hutang, tidak apa-apa. Ayang guna jolo rata-rata marutang dolaho, marhasohotan. Pokok na manguli, ibu itu huta, pinahan pijam jo pinahan nabur. Anod dan uksay pestay bayar. Songoni do nang borasna, lau tu lusung, tutokke, pijam jo nang gua pala 10 kaleng borasi di Leon. Anod dung ro di Garar. Songoni do sugena. Ternyata bisa hidup sampai sekarang. Perlu perhitungan, perlu deposito, perlu juga. Tapi jangan bergantung kepada itu. Karena kita hidup bukan karena duit, tapi karena Tuhan. Duit memang perlu, tapi duit bukan segala-galanya. Jadi tol di sisongoni namar sigatuk tu bertibi, dau maha siak kamu akan remaja Naposo. Ada berapa orang di sini yang sudah umur 30-an? Ada yang malu tunjuk tangan? Yang malu tunjuk tangan dulu. Atau sekarang yang tidak malu, mari tunjuk tangan. Tidak ada yang umur 30-an. 25. Tidak ada juga. 28. Bah, jadi dia umurnya karena poson noeng. Apa yang mau kita katakan? Serahkan hidup kita. Kita tidak tahu apa yang terjadi 2025. Tapi satu yang kita tahu.
Tuhan berjanji menyertai kita. Tuhan tidak pernah berjanji tidak ada gelombang di depan. Yang Dia janjikan adalah, aku akan menyertai kamu sepanjang masa, sampai pada akhir zaman. Janji itu sudah cukup. Dan mari kita belajar dari penyertaan Tuhan pada umat Israel keluar dari Mesir menuju ke Kanaan. Tuhan tidak mengubah siang menjadi malam atau mengubah malam menjadi siang supaya umat Israel dapat berjalan. Siang dan malam tetap ada, tetapi yang Tuhan lakukan adalah Tuhan menyertai mereka pada waktu siang dengan tiang awan supaya jangan kepanasan, dehidrasi dan mati. Tuhan menyertai mereka dengan tiang api pada waktu malam supaya jangan kedinginan dan juga jangan dipatuk oleh semua binatang-binatang yang berbahaya di padang gurun. Maka siang dan malam mereka dapat berjalan. Demikian juga 2025, pergumulan pasti ada. Persoalan-persoalan hidup pasti ada. Tantangan pasti ada. Tapi satu yang menguatkan hati kita, penyertaan Tuhan itu akan memampukan kita. Alanido pasaha madalam mutu Jehovah jala haposibana, asaibana paturehon. Sadalat do Tuhatan ni Tuhan Yesus na di Matius 1:24. Unang manang di hati Indonesia dok, jangan khawatir akan hari besok. Karena hari besok mempunyai kesusahan sendiri. Kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. Apalagi kamu akaina nami ate inong nami, among nami, opung nami akan na tua-tua. Unang ba saya deho kamu, anggotungi hupi kiri di tupaho puta siya puda ni nahamu. Loja kamu, saat tupaho siya puda. Kita serahkan, kalau hari ini Tuhan memberikan napas hidup, kita syukuri. Saatnya bila Tuhan memberi hari ini bagi kita, dengan pengharapan ke masa depan Tuhan akan memberikan yang terbaik. Mari membuahkan buah yang baik hari ini, supaya hidup kita berguna untuk kemuliaan Tuhan dan berkat bagi sesama kita. Mungkin banyak hal yang belum kita lakukan. Kesempatan masih diberikan Tuhan tahun 2025. Mari kita pakai kesempatan itu sebaik-baiknya. Dan kesempatan yang pertama nanti, selagi masih bernapas hidup, itu masih sesadu sama hidate. Salah mausi namata tu inata, salah mausi na inata tu amata. Alay sutuk pahato-pato pumangulangi dosa. Au bolo tabaru na iti kimangulu amoku say tarhirim dua. Buasa tarhirim, ala gugu-gugu suara niamoku. Nung jam 00 nai, termerjaji dua moku. Nuk sude hami manopoti dosa mulai siya nanakon na nang gelek satu no belga, sahak matuy mana parpudi panipulina. Au pe tunggodang do hasalaku, songoni di hamu akadat danak, ay gugu-gugu suaraku tu hamu. Ope di tahun na baruon, salku may sude, say labok jala denggam mahita tujoloin na. Anggo hami akanakon na onom, amen. Tabo labok, nung itu dot tangiang, beda marsipanganom ma. Biasanya anak petong abor ngini, ala te susu manau kebat na si panganon, ibah mate susu. Jadi bolu hurak katot do inongon termulak do musik gogo suaranya. Ai dia do kado ulah hodis abugui. Nakipe ngamar tangya kami labok suarana ngayose padatna. Terhudok kami may bagasar rohanami. Kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Kau yang mulai, kau yang mengakhiri. Kamu akan manami do inanami. Una kolang ritual belaka jam 00. Tapi itu harus dari perenungan. Dan kalau kita berjanji, apapun yang kita janjikan di sana, janji itu harusnya sakral. Dan janji itu kita bertanggungjawabkan kepada Tuhan. Amin. Tangyang nami gajang mau murmuna sudina hamu akamanami do inanami. Jalalam ramos maparbuet na tahun 2025. Macay dengga persauratan na selilingon. Mohon maaf, danglah pala saya kolan mamuji-muji. Ala na memang napatut si pujion. Hirahola punga perempuan ni huriata do bekategorial. Asing ni sekolah minggu. Anggo sekolah minggu itu tuh macay denggat duete. Remaja na poso, tolong perhatikan. Masa kita kalah dari ibu-ibu dalam hal keringgasan. Ano tayo bahasa Indonesia keringgasan? Dan juga kekompakan. Kreativitas juga, kenapa kalah Naposo sama ibu-ibu? Padahal ibu-ibu kita ini banyak, harus mangalopa lagi. Ado pemuse, macam-macam dipikir hon. Maka adik-adik saya, remaja Naposo, biarlah termotivasi dengan kerajinan dari Inong opung kita di sini, dengan semua kreativitas mereka.
Songoni manak kita ama minimal mangihut ti tautik tua kekompakan niaka inat padison. Alai hamu pe tonga kaina. Sosoi hamu ate akamata sia jabu. Asarame hami merpungu akama dison tua kataon nanaeng ro. Ipe di haburzuo di haringgason di hitan na selilingon. Saya unang masumurut alai saya martabat-tabat ma. Saulat nari kami katakan selamat berkreasi juga kepada semua seksi musik, semua anggotanya, dan satu kerinduan kita, satu grup musik kita mungkin Anda perlu yang berbau etnik Batak untuk musik kita, tuning-uningan tutau nanengro, semua kita bikin. Ada yang genrenya untuk musik ado guarna, hamuna poso, alai dapok manian, tuakan tua-tua. Songoni nang musik klasik, biar ada warna-warna dalam pelayanan. Inilah doa-doa dan harapan kita. Atau dina mangalakka hita tujulu, saya unang moho ate-ate mangida dosa. Jala unang gabe tarsomong doti tamar dosa doti. Alai saya taradoti madadengkan. Dosa dapat kirimon. Saya nahita do napuna pasu-pasu di ayat 10 sada di dok. Alai saya nateanon niya kaparlabokido sugot tanoi. Jala hahilat conon na hinadean ni hadameon. Sikop mapasu-pasu las ni roha. Ileo debata di hita saluhutna. Amen martangyang mahita. Mauliati di Tuhan, diudut todo hosa nami, sahatu ujung di tahun. Sopola piga jom nai, tadi konon nami mataun naburukon. Bongok mahami, tu tahun baru tahun 2025. Mauliati di asini roham, ay di losoro behami le Tuhan. Mangibur jalamar perbuye di tahun. Molosoramos perbuye nami, tungasi maroham, merpamuati maroham di dosa nami. Tabori, pergugu jala pasu-pasu mahami di tahun 2025 naroon. Asalam ramos aka perbuina denggan siak kami. Asa manupak naulina dengga kami ditongani keluarga. Songoni malang ditongani perpungguan. Ya keparsahu tahun terlububi di parsauran nami ditonga-tongani kuriam. Ali jahuba pasu-pasu kanuk ruasmu. Di kanuk rumah tangga leo dami do lasni roham. Pasu-pasuk kan dan ulani tanga do usaha nasida. Asa persaulihon nasida pasu-pasu mi dinghulu si kanopari. Songoni makaulau pakubasion di tongani huriam pasu-pasu may saluhutna. Secara khusus disakap ni huriam lau paululihong garejaon tu tahun 2025 na naengro. Tupak pasu-pasu panitia. Pasada hami ruas do perhalado. Asa hona manupak mamasu-masu. Gabi majadi tangiang do ulaun nami ini. Ali Tuhan nami, goda nga kapanghiduan, tangiang do elehelik nami di bagasan na sa taonon. Diaka, naso ni Leon mo dobe panghiduan ni, pasikop Leon ni hami, di taon baru na naengro. Sesa kadusa nami, asa tama hami macalo pasu-pasu. Tok pasikop matangiang panghiduan nami yon, jala Leon medi hami, holang alanya si do tolong ni roham, di bagasa Kristus Jesus Tuhan syokopaki. Amin. Siya godang ni pasu-pasu na oktajalo siya debata, tapasahap pilihatan na domingkan, uhud, tapuji Tuhan, tamarete hita. Tuhan Yesus
gogo. Olah musik Pamuji Tuata. Subehita sa guguni-guguna. Bertai hukum Tuhan Yesus, orang dijodoh doa terus. Bertai hukum Tuhan Yesus, sayuran wong sumurut Olah musik. Subehita. Ibu rohaku Tuhan Yesus, sudah melukku di Tuhan Yesus. Ibu rohaku Tuhan Yesus, kamu sumurut be. Saya tundahon habor tibion, silang di Kristus mau dapotong. Saya tundahon habor tibion, namo sumurut be. Olah musik. Subehita. Soadong pena olodong, Ripita jauh. alay rohaku say bersihon. Soadong pena olodong, namo sumurut be. Tapasaha mapiliat dan tapa pungutu di bata martangiang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut sililo naringgan. Doot nasa ulibasa na moliutus. Upasahat kami mas yan na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may kebuap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu perhasia kami pilihanon. Pati bulok kerajaum di tonga-tonga ni huriam, do di portibio. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni siloliom itu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen Rabbi tamangido di tangiang atau patay. Aliyama nami na di Banua Gijang. Say pinarbetiye magwar. Say Roma haracaon. Say saut malomoni roham di Banua Tongao songon dan di Banua Gijang. Yang matu hami sadarion hanguluan siap hari.
sesama dosa nami, songong panesa nami, di dosa ni dongan na berdosa Tuhan. Una kami tu giutu pangcunan, palua mahami siang pangako, ayo na puna harajao, do tagukun, rodia sangapos saliling-liling na. Ruas ni Tuhan tanah hinokop ni Kristus mulak mahamu di bagasat damai. Nyala jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhan. Ipasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana bidaho. Idopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasauro kom madamena tutodim. Amin. Amin. Tuhan tama matungani kita, mamulus tahun 2024, bongot tu tahun 2025. Horas madita, ijolom mahami jongjok, tujolom mahamu roma jalak kami, zulum enak pandita, do pandita taraja gugu, sombay ta jongjok pandita nami.